Mar chluise se chun róí go mar sin siú láid. So méidirúras neas le siú láid an cumartas den géirí sólabos bag an achas go chothú san so a bhí tá sin ítaíoch so just chuinú derivation sin go hartí nu an le leile bhil, okay? Go mágé. Oireachtas na Samhna ar siúl mór Sean-Nós na bhar a bheith ar siúl nó agus tusa óis sin go Samhna. Rúmachas Baléirí agus 100 míle fáilte go béal feidiriste tróna go chomórtas Sean-Nós na bhar anseo ag Oireachtas na Samhna 2025. Tá muid beo ón lár anad idirnáisiúnta cógála nó hála cos cúin anseo i gceart lár na carach iste ar bhasca tróna an drochaimseid. Weil roiite Somáile tá géisteach linn ar fud na tíre agus ar fud a damhóid, bé muid leat beo ar radio na Gaeltachta mar tásad, nó má hagrinn tua i lehannaí Facebook radio na Gaeltachta agus TG Cead, ar in Nidirlín ag tgcead.ie agus ar YouTube TG Cead freisin uíchas gár ggóleachtaithe i Telegéal agus le TG Cead hain ar nói. Céad fáilte rih chuileann i beo agaise atá teachaisteach in Nidirlín sa Hála Mór anseo san ICC i méal feidiriste tróna chomá céanna. Nis Ríbse atá hála coscúin anseo i méal feidiriste agus si blin tá an chlárafigiúil aga i ghlacmna se chuid smó aga i réchom agus tá lista go na homathirí i lehanach 187. Bei rá órán atá pucaí ag na homathirí a nocht le Cana, an chéad cheannach sin órán máil atá gceist, agus sa gása sin go meach glucharéist rááil órán scipaí a bheits le casa. Bein bóteoid agus i té agans sa dáratháte nocht cálaithe le páirteach lecha i gomórtas
choran I riada gábhíle agus a fiche sé, go búteoid an chomórtas seo an nacht I rai le páirt a ghlacha son na héireann sa gomórtas óranachta tradiisiúnta ag bhéle idirnáisiúnta peancheilteach an chéadbhíon eile le cúna dé freisin. Agus anú le cur le cuaram an bhúteora, tá cuide agitation a bheith mar í speisialta ag Sean-Nós na feirste I méal feriste an seo I mí fára na bliana se hagan faoin na Bheitslán. Cid a bheits cháhhar nacht ag móteoirí tartúlam, bhfuil bon cré ua agus €300 an darna dúis, ach gon sé a thugus sa géadáit, coran cuimhnacháin chiaráin íchan ceannin agus €200. Cuid me an srúr a bhfuil ról Harbheith táhachtach acu a gomórtas na hícha nacht in aine ina sríb a locht éisteachta sa máile agus I drama tá láthir teo nacht má, sinnéad 3 ní cheanháin, Garadín Breannach agus áine I líche, tu gí bola boschob. Cuid muid tús le cuasaí mar sin, chuig go éag atá páirteach an nacht san Iomlán agus chuile rá orb sin I leog. Go béal feriste a gan éontrama osmuid ar géadíra, ní sem a cahuiil béal feriste chun éontrama mar duime agus gaftaí bhile buí, chuid í fáilte ar státe bribhníise. Gafti walbui aran me shangri wa via muje pujent elamri shal tamalchen Nyau chatar o fui na speri Mair vi malakan vrega na vishnach mochrisi aga mervin leve Ach vi an kalu tamachlai agus pagando salai agus jamashi na feet away down Egal alai tanjrein fan am shorero nachakum se vian shkial purhe Paya wal tu sente ahinyan sekre asawr nach me antruye Shederu macharten metako vielar Altilesh namra uchel Smejangalu aru machesa galichat sai Famochriya vemlar nagualdu Stamin shals spwenye malayerla binwa shakes klonyam shetagal nirin Tirachen gesau leschen vrataner trauen vegan larne hernje
Fakler bimra ni khrejma gobra marwa mashishkrif merle skere khaimani like klasiartle shwas Marenu gawin spasregin Snachogum set an weistrases massigrich fall keger sanyente klare heten Achrichi maches watges ngar agus purstar kasrite maturu avasachan khirago erfal Snichlonima cabragelu Ach makkelde yen Nagowalalanyens namragus Kali hen gasawanyawal Asawrik kasri nach mare gebis eta shachtil pleasure Sayrach tagus bis anchenesto de khleis ta taharincher nakrich jena Nanyel sherdo nier binis mos pakikas smotanyanter Nanwai janya soga valoleta focagus Apwagal fibronation. Remaigv. Gur maithe níise tá Bertian tuige tá chéad ó an ráite ag níise an sin níise má caithfuil béal feriste chun é éontrama a chola sib an sin. Well, siar go chunamara thugus muid ar géad íar eile agus is ag míhála óráine thugus muid cínmara camas chun é na gaiileh, chuir í fáilte stechar státe a bhíhall. Agus sheinnteoir hasas míhallrain ná órán gúis. Mentilek evarege nu erlevsuadohi skaneinach River Sonner and noch glass is free Anish nacht da heden watarum
Tamin bon snir wade lomni so it is care da inus me tan sheinnteoir se Oireachtas care da inhus on the teach sa will on Snach Augustorfs me gemacht wet he auch ne huere bra sleling an huach Bekshnim hjol skach de ljure glasfos agus gjarimach mochon frugom as taug on feins far smata Sean-Nós go hain muinish Féach sheinnteoir Féach mo chapins mor binin tishtu Sigur oyas lemochan Sturban ogon schläft agam le me khine os kin klas smavin machlan malagam nach naradish gafun toch me anti gosila Féach na pui pa de kalkaku Sna ke ganis yedlan Sjore pa din morgum winish me Nu is garu
Isla. Segel shiar egin chugane Biachon vratochen sgran. Sna kudilletir kalame marnian tamoigram. Ach tugish yar gumwinish me Snat gwyn for beosar Spaine sahil chierne duchani Snivai wegne saraman Karmaki. Gur míle haig Míhall Chin, Míhall Óráine, Cínhara Camas Cundé na Gailve. Amahóid ifir trí óháltóirí ar a glár inis, agus chuirmúid fáilte isteach ar státe rih Anthony ó Féachán, Bóthar Emmett, Kilwainan, Cundé bhla clia. Tug í bol a boscho. Agus sheinnteoir chasas Anthony roin ná an caisteach bán. Hagemen roi gudi o wallach na croichi. Hagat an wasichan an its leve wain. Kartoirisch mochalin dagemin sin boar Gus rinnish yen a gwal du gom chrin molar Dait mogol ni goes nich mochlos Gus fuere me fogru glane geiron mais Snil dini agwal Moshkel anuishin Narur te gumashway bochte an kashdoch bon Kjan an istairi ta plur gach maiden Shudi mairo gan vrali wine Is true nach ljomi gan boiv gan punti Si ve gan kunter ljomer life
Yiningitach mor yer hulwofish Gus chringe koshti fuine clean Is chulinum Ramli taborum in the jungle forward ni chring sim Snach eistioch an reizun legar chwir tu geilrom nach wasach an Féach talnis Snach nin hoch an jalach solus gwering Snach lasach na reilte vidus na hi Nil brina forti jas nigreni Snugus snafen heish gerane muergane brin Nugunjairin tvilti hard leishne schläfti Gdjoni shreke de gramochri Agus vi me shale de gefolum berle Gestort an ich leere gomo wamo chaint Gus an nadu delis ganon se keli Ach marne heini ni fui warne gran Amos is gone fast not eaten Is ich nach die Rahir feuchter glan Is chulin down jas chol med na gravljalt Naratu na graste maren jelin tuljum Agus vi me glaisti go hamol fjare Gus insen art skaller Féach gimlien Nu gwir meidach agus ilien on jaglish Ach farir kratsi vrish me shrit Is reward matis riverin en raste Nach willen an ram gohid gut sir Man is mo fa queen
Alia Crochaforik in Yallering Rog me Gunin Shudi haringi anyal one jazz gusi holing le banner is through marginui imrin mar Marislahai mohawa shisharugui Nil bonki bid noin talan timpol nagliantani ving marimien mokra nach mine kjolga henim man golo is glich skvore Krister an gasdoch ban Eishlinge vregoch fakes reirgom Grome moen triker ljabuchluch Nu gedaniken speir van is gur hin tevljum Budjeische fechen sis ljagen sul Vi kom min kalk ki marqin lemri Gus folk gefeir leche gefas gudlu Vi en vraie bigile ki Nanish nacht heve krik She was me gusn ketelium Eishlinge vregoch chonikis reirgom Gusietchi me shri larmohun Gora anrine chin jaz Negich krin yal Shinte shisilium tiver hiu Anto harm gam go tapelu for Chan brecher chulish vi tani tren Ni ur meru man nach bingen tuse Gestagischen Brot melem of hell Gurmage
Míle buchas ag Anthony in sin, Anthony ó Féach. Am hoid I bhí cead ar a glár inis a lochtéisteachta, Mícheál ó Cúláin, Kilrónain, inis mór chun na Gaillimhe, chuir í fáilte ar státe ribh. Agus sheinnteoir chasas Mícheál chuin na bádaín hiarní. Stopion mich leverum Chöre kete fern boys Sta me kinte darfo Gorsaid ishar kongra machet ruines meskarlat hecht noch bra Chwach aveshinem es gach de lure glas of halls es she molen narik me smeg Mahil Naredinu kon rachilgam esmechrig daunigil Salamachnik me gavreg Mahil Agus Mishve Gaik Mush Ay legal Narvinatli On will ban Erebekensenacha Mach machasikellarin No mach krigareba Gas kas more kefui Ma wadorin ejemwam Edward donutri Sgan sulerash walam leish Khons waris me borisht Es hog megan go haljur Darlam subwe bokoim Ach shene badoren far på vaslam Chawakam meria fos San shotatu gemacht wam
snach villet hugujo ta sulerin rastagum gaveke me hufos se mahor leibshe achalini mahogan shibwame gan le gol leo girog na Christian te glormel mar galsia gobos ship le korabinamel Eloshiad had salweeb Marwadorin hirni Cormelia Magi. Gurmahaig Mihal the Chin, Mihal Okulan, Kilronan, in Ishmore, Conde, Nagalive. Omahod, Ividikuig, Ediklar, Evan O Grifa, Pauli Widding, Letted Mode, Conde, Nagalive, Achlashes Mudinish, Kurigi Kate Milivats River. Agus sheinnteoir Yeris Evan Run, na Una Yes, Nini. Amen marvi malotins Ganish na pianta krava Ni chunyoch farfal ma Asna timach movian Marveng shid kudalro Isdiliste shisbrachte Leshon medidug magraye Reinye arus mochri Scanetiana goiroga Eva canter van Nu sulla blas potin Shiono Ivana Christ Ach na dia ni warit bomi Leshon medidog magraye Shen falgan mes tu posta Auna yatsnini On te de tiochi de duna Esiglesta suas kukorul Boyar leshon
Olshi Sigal Ruma Machsutli Ach Nil Buil Shachmul Na Chorbe Chishing Na Gujoye Sonigrians near Scart Shifo Sarum Chomor War Lamovian Ta Kulin Shail Shachfanach Safiting Arda Kluasa Ta Grua Ergan Rosa Sana Lele Berishi Chrit Is Father Yafach Naslote Basnya Mastuare Marsna Terhaptialoshinze Edorenishni Sera merci soit fort en vivan kele on tamudran gregi Gal kham kagalashon tri Va khelam gan elev Sni wal fi bulerentiv Svach parusen shan reti Ejuna yasnini Schamulum sewel barus Fui chuchti wan party Saivde surina Spanje Se aler fadlarint Nil pin gamecher maltus Nach durenens kachlavie Juntus skirmishon party Eva chayuna yasnini She una washa war Fuede bua vrash yachfol Lastuam la jans la cortus Lana haljachtis la grui Sera wing shimorau la toyal Evra yasa shliachfol Shiuna wana raunon she
Edasa Hervrantil Snach moron to dregni Nargublian rivrei Salma kalu fednis tirene Snach mer forgudodorist O Hercules agilta Ach ten wagam could she said Ach agal eglocht lenis Locht sheinnteoir larins Ramagi. Eben o grífa, Pauli wedyn letir mós cundé na gailh a chola muid in sin. Omahóid ifir is sé inis lochtéisteachta, agus sinna édan o ceala, raun o gonach, cundé fortláirge, chuig í fáil sa steach stáitse ravédan. Agus sheinnteoir a chasas édan chuinis ná éide. Maredis me go huig noch molly molla begem huantom as mine verden no crua verta fem hodom viem hor Noire chanig on rivan wasol is lemo heov gor hig she soeslum Bovinge lomma donta na charias div ye She koshine dasem rogin isa kaumin snite koroch a pia boyle stolom na nella erling asnov Via gocho bainles moilin is a grua marnarosi is a cooling crochom roch a shilele hagasa Isias hen divan kahach no tirade yivi no on pile poich no miochi no on banly a hitimron God on she nar dain pol chode noch so sonni her gan einge ke da kein loch ach ja shiar shilador Onto Pallas, nonto Venus, avi posteg Balkan belgev. Onto Ariadne, no daidog ankyo. Onto Juno, no fair Helen, ahog Boris gan on a regle. Tangum shenish bevenlom, no ka wildog no.
Mangam shendish mas main laute dang ich lichte geiling. Gorban her lærde gen meg an en stokna stor. Isko will mo chlaunda kesa klanna gaul fa smacht. Kosti krua dan eide skan inge tachten går. Beg siad on so der heofchnig san romia kobleska a corna verle chele sa goni jasegor beg on corna lo wallace trewag gan brina loning ega Eig bodig on ail san eig it's gan inga ka vod. Ha forsi mora launden tauchten naundar nunsi ach der mar der no hodar ni airo shello. Mar haskatte daröver mointe on raink sa telige rumpe Verva happa wa for nach njol tochten lo. A kar feirer a gleivle dodocht no shall the skyla foha. Es gachta willet no lo a so gras a sport. Begun Duke of York's a ropoi go trecht a tirsche torsche. She Betty ein on fuasgeld avec doubelta fevron. Han sas noch a diolsa Downton Presbyterian Fenwag. Is on Quaker Millish Maultoch gan down fevron. Begs Wadilerium Randri Loch Sea Cors Crochta Crownown is on Tarange Man gan Naurus go raur a hone. Beg Coidi Moire Scalta in Niffering here's gan Naurus. Ministeria Ranka ounce a raur gorbano. Sheon ranna haigon raumod, slocht lutar verlegon chlomper. Is gjallum shinish gan aurus, goelon skaura os agor. Nish. Gramhaig édan chin, édan o cala, rhain o gonach conde fort láirige. Hoid I bhí seacht, fellimi o crochúd, baile vi celoid, glan bhíoch conde lo, on chédanile stáitse. Bula basco. Agus sheinnteoir a bheits ag fellimi roin na úrchroch chéin vicáinte. Ma fleur na mai jan suire gre. O krule skevon av glen. Achul na berli arun na higshe. Ublis felles falche. A grúis mar grin dus gach legel. A wuchach lele gaire. She
mo hui gan mes tu a hjurlin hin, sa dun sin hin ve conche. Tai brúte ben gan suan gan il, God a chui a yeges ale, gor tu morin chui geveren, kushnach shenem maste. Da hjul il gans mudlom hin, Basug og ser morlanche, your pluris medes crus og crew, sadun shin hin ve conche. Arun moch lev mar shu de bargage, tu sta hila chai hulum, ni e gluj vile neig turskin brain, yon turn yes pere cardi. Your kjol na jed le luna mer, God og huskustrikte grafos, Nilen dun finrin ko sugakerach, le hur krok hin ve conche. Glen hurwel na ngair luesenye, Frin lum ni var ni wasi, Spei fuam gubel ven quaches mwelach, Gostuer ger jegen altev. Evelyn chev beis lua winishk, E grugur heler snauan, She an kuan es lerge jujgin, Sadun shin hin ve conche. A huerk van chev na gwachol perlach, Gluslom hin balbug, Nuer de vesush les claires tuten hiltev, In gosuan fui di bane. O hui gamein wa du farin, Chach nu ha krogrene morach, Gan gushlich hele nugna serach, Sadun shin hin ve conche. Shne, Karmaigov. Gromahata elmi felmi o crochus balavikelod, Glanavich a gundale lu a holamutin chin. Omahod ivid hocht, Bertie O'Donnell, Tierney, Letid Mose, Conde na Galve, to give all the bosco. Agus sheinnteoir Iarras Bertie Hoin na Bodorin Hirni. Ta pion hemel moich levarum nachodach ne kete farne boish is ta my kind darofo machwel moilais la fol Sheine troi manish
Negus garún til leit Leilín no haire bra Leilín gon chwach Evaigishnim Niskach tilur glas falls Ar shemullinar igmal Kosmago hogedus muhil Machetianu kontrochiolgom Smachir godaun yil Salu akum agavrigai Nei panalilla mohil Isem shival Hoi gwyn Ai glegal nach bocht gwyn O na gulban edibiso no chal Amoch mochase kilami Machum chal kri garibo Esi kart more kifui Mo adorin atmewahim Eri ware don utri Skan sul Erashe wala mulesh That's wado semabudis Arhog marikan go holyur Shastohi gorgo bkhoi Mo adorin above salom Eri wako mabuniau Achin shotal to gemochte wahim Snache fille to gjo Snache wil sul larino gloragom Go gasser ilmuvols Will ban edibiso no chal Amoch mochase kilami Machum chal kri garibo Esi kart more kifui Mo adorin atmewahim Eri ware don utri Skan sul Erashe wala mulesh That's wado semabudis Mochur lichibshe chalini Mogen ishibu amin Kan challige gol lahogeidog No kerestun te glor mil Margalish yede rib Gobos shiad shib La koram lish bin Agusel shiad Har sale web
mar wadorin hirni. Gulmagi. Míle buchas ag Bertie O'Donnell tíorní le tír mód chun é na gáilí bhcholasib an sin. Am hóid I bhír an í mar sin gus go tíor chonal gosmuid ag canró galachóid an bhealtaine gortachaidce le tír canan chun é ón an gáil chuig í fáil ar státe ra planar. Agus sheinnteoir a chasas canarghain na slíomhalíoch. Sliawiliag moralan min fair fade foise Esmel we gala fani roa marvam drut Awl buai chreg da vret gage fir wali chaura Anye fin vekali gehendrams geboin. Vi pleasure in tian kelche minivnes an es kil warkashiak tre a hechiat fuyoi Vi kastin bransi waithre danjonsi Vi mor danjemon sis milish banjeba Sig salch rokan vi kurt jals parles Esil hali bane is taplish na si Skamor vrenchen sleve aluashes na kete On festes on banje lejas gachir Vi sluate vregrega juala jaedi Gus clashad hedi amregu gus puib Sheba venye lams and hua Si eshenyem mer and agnes Muartem yeluachre nanuachter hori O duadages o muelles an burka baron Anu yeges estate gat lefuin sur Snialong da jage har sæljen nach en aller a harlis Fui vruan a tane boetje sen boet fuin stur Vi glane pesti moran Kavlan noyan O chanter asonio Gebordrem nui Is fentrem in barion Harchim palgamwelin Snacham wiar kalin Yevenyes dun Dartan fele a churt sa halig legal Sa champal dar ershin getiu vin vian Es bilra shamra fair glas bon es barrat leve Videl glas na felan is gemnanali
Breaks Turkish trena, fianna man se heersha, commas se gedon, hajit the lay, slamon man kiri, vi kus geranyeri. Es buachel vinje sheju, frijuach der hari. Good morning. Bhí agin sin canar go leisceal ó galachud an bhiltaine gortachaidce chun é ónáil. Chuir muid fáil si an drama a géisteach linn RTE radio na Gaeltachta, fud an tíragus fud an dain mar d siad. Níidirlín freisin agus muid le feiceáil Facebook agus YouTube TG Cehead agus haintúid tgcehead.caí freisin a bhuichas sin gon stáisiún telefíse TG Cehead nói agus thgóleachaí chumá céanna Telegael. An chéad omíthóid eile glár chuoibanis agus sinna ibide Ferris mac Lochlin, Rairc na Rún an spidel chun dé na Gaillimhe. Am chor shilaleia asochte dan mayana amolon chredgal ni winchen machlente Schlacht luter wal ein char a jumper on laflei agus eirek macken rast Mar a volkan chardamus Tramanum vechos jure Krangere gande du danner hunter gawan Mach red een vloege Maar je nog maanden doeges Severist Gakulen amsere kuntishi hortan Ni ragugos ni verfar Gehagart nagach leidoch An te mechafis my redege An ten farswan Sanach wil cliffer bereich reine Adim risweiles kedan San kisan trag litterer Ga kinte bim gan An tribu pankeleter Gedonen mochlente Mijn gevaarde slechte Ze wie vagus al Maar wie aan noordeel Wat on is way heen rom Shin en kaas en nach veter toch gebrach
Sjoe den farnarante, Erjev kampelbonna kyre, Nara terbe, Vagide, Ni arne scheipsport, De chartje sim mriga vrachte, Kegur dyr mar chwa klaner, Et jord fullachri, Marial rob, Lesna graste a jord hob. Achan dram na yel gawair, Sayar karchran pashe, Oratilis gawane, Ni leich machrilob, Acharit arnjavbares, Os atsetana graste. Naar gede toe een jo en de nagne, alles hoop de Lord. She might and van naar smine, Aria verfake jana, nos na no living, Tarra hiev jasna gran, Skara som branche chrie, Lesa hjor tripse, Agus bart korere sier, Weiska kinta gilfal, Es a fakchi ashili, Gererus an kenna dina, Asilion landvisa, Fueri venes namras, Sgaracham tarnifu, Bliante kjære ville, Le sayach glana yama, Ajum prochechri ra, Shimaidan kura glegal, Sheyenni names Jacob, She is gillen on a gagrene, Heinsri China labra, Nashun ret nach Nele, Dulti men adrere, Kul machin geheglob, Ni heimen abart, Amares maidan glan, Gane vregu, Banchiarnan daun goleru. Mwyn piart na treg mein erik mochan, Awer choden ein vitke for spiedelocht o herred. Le funan kenne denne hjort, Hui heller in rast. Es troel om luanan kreve,
Gach nechar bheol síl seo an Oireachtas leide tuairt Eric Gadrein rion scacás son a chéad a cobláis réine. Nach iante tá gan réasún agus fés a cob ramuíochas go glentar glas. An tes a mús aibde sílate nach bego eins greiles as gwyl togin gan nefocht agus gwyl cholrach laar Zwijne gallen brandig vregoch goele kin egdeli. Santan an bot a Jesu et oer zerik in skach kan. Vermage. Féach mac Lochlainn, Rairc na Rún, an spidéal chun déna gaillimh a cholamid in sin agus sheinnteoir na chaise na órán héimis í chrochús. Amthóid I bhí híine mar sin, Seosamh ó Críodáin má churma chun dé chorca agus sheinnteoir na chasas Seosamh ina srein na Cúisle mo chraí, chuirgí míle fáilte ribh. Agus grat lev dod a spervan o hús nor a legus mo hwyl dy van chnej. Is gymardum na morchyd don ora tam rhwng gom e ffas o chlwyd hein gymfarin. Féach do bhanc I brabón rotsa le chrú do leabig lan chorthe all órátid rúm. Churring bochlíd vrage lo cronach is punt a stori natúr fad a lafdom. Ní hórhing má láftad go brach le hen ón mar tá scealart an sótein go bhharin. Go fór siad a chóris go sórach a dúis go nál fad a rús díon tarne. Scarfin ik scarart o chroin gripúnt, hei chahof de storlem an afhoge gan clú. Is tres diel a farkjoil, ni velk fjarling het voet, is an doiland ke hoor hoke lafdot. Na chreitchen na brege go lere tar sjól, mar is anof med dal gotjen tarne. Ta eriget im foki gus morched im ronk, hens neer chailes reef punt en lager. Bij geval dat ik nog om ze voor takuing, ben skarre gepraat is, ze gestak hier moon.
Is mo vaki tad lam de voiv bana gusto gan enge agru ak mo varin. Ta fan schuppe in hochel agus joinge le food. His a stokke gorbesho de barlum. A heel hook mo vanster on rahe so going. In sa je nak geshod veng him sklare. The honk is alive, vi go lane vi kong. Bocharid na jekshin vi der von shahort. Do bari kontlete na enges room. Is de julkshik hol als hatanik. Madin na marok, nor het eirik antrokt, da schratschik as de luik shir marin. De luik shir goed edi le brennige sol, en stavadi gehot doorhing aan vande. Aru dort zalei ein stunk is den of gekjoin. Greing die lornen gehokel na long. Getting scatti brak herok enoch stachoing. Es gebossing i lunden ganz blaches. Daar is een bars, een konger, een oon. Sneeuw is een goeinet, een treide. Gedaan ook een zorg, ve horen mahis, ve oner nog dienen gedaan ook. Da weet me goed zeggen, niet door tjelom zee, na bundiert de gote, kon aller brandy. Ach, een schande stok, ook oorman hees, gaan roeinen fieb, ach, ik maak ook. Harguf na staki vitimpal de he nog harguf na chire de naruf nog harguf van orne wie een okel le diel nog harguf dan vach hier gokos banen. Hofjens a kopway is gergeles dat lee. In moigen menschen son sperles en gwe. Ni fossing lem hello da dingere vliet. Ah, marren mege mag nooit. Siosif o Crídain, má chroma chun é chorca cholamid in sin. Teach muid o chorca mar sin go Connemara, an tuismeáin an chearúrua chun é na gaiileh, am a hoid I bhid a dóéag mar sin, Siosif MacDonacha. Agus sheinnteoir a chasas Siosif hain na suircis an bhróin. Oireachtas worms dus Beatrice gor bliangele Cordash ge gloret na heken sil vi timpelair Mishen a has a gaun ja los de bantloch pentas a het kjol agus daur de mish pentagus himme skis stol
Sin chuid is fearr gan chrí an bhisneach, an chuid is fearr gan deach an tart, an chuid is fearr gan cheol an dawnsach, an cúládar bhelad. Sin chuid is fearr gan ís an ógan, chuid is fearr gan ógan neart, sin chuid is fearr gan grán tuignisach na deorach na gard. Tá páric wartín in a chair, tá sé réiteach gael tabag, sa mwy loch a seg faul ocht, maidin agus moch, Ngus chafet y tre am orach fech se mulle gal an le, len y wadys len yn agus ag feirer yn speir. Sian chydys fawr gan chri yn visnoch, yn chydys fawr gan dach yn tart, yn chydys fawr gan chiol yn dawnsach, yn cwlodor felad. Sian chydys fawr gan eis yn oeg, yn chydys fawr gan oeg yn niart, Sian chydys fawr gan chron twegnisach na dorach ein a gard. Ta mor I chionin in y baintrach gus ta clod fad again, is fad yn rohi ron hifre gus tu ffocin sin lad hein. Ach ta cwifni queen ymlianta in y timpl mar fech cio, agus morach iadni hirach mor I chionin y febio. Sian chydys fawr gan chri yn visnoch, yn chydys fawr gan dach yn tart, yn chydys fawr gan chiol yn dawnsach, yn cwlodor felad. Sian chydys fawr gan eis yn oeg, yn chydys fawr gan oeg yn nart, sian chydys fawr gan chron twegnisach na dorach ein a gard. O, na chwmwy cwrs y seil sio, na chwmwy cos an cwyl, ngos na chwmwy claif i'n slaci ag yn hacer o gol rhyd. Sian yn lod yma, ngos ta morach ffos gan bart, ngos sian of yn cas y geredir y ros y wyl a hacht. Sian chydys fawr gan chri yn visnoch, yn chydys fawr gan dach yn tart, yn chydys fawr gan chiol yn dawnsach, yn cwlodor felad. Sian chydys fawr gan eis yn oeg, yn chydys fawr gan oeg yn nart, sian chydys fawr gan chron twegnisach, na dorach ein a gard. Grymage. Siosif MacDonagh an tuismeáin an chearúrú chundé na gailbhe. Idir 30 am hóid idir 30, Stefán ó Cúlain bailin na cille letir mullain chundé na gailbhe chluis muidir is chuigi fáilteisteach státe rib Stefán. Agus sheinnteoir a bheits ag Stefánain na Thomas Bán Macégan. Is a rédi tíach na guntór gom sheiar cyméstór mochrí. Mwychirach gus y mwchra nis y male chameni. Ta arynne gael y tras na rym, si cwni lor mwchri. Gwys y storm ar y dain tu alilum, ni wadym e bomi. Hanig Thomas y bon cwrtagwm, Syman wagnis shalom hen. Sherd y dŵr chan a bych bwaer y fart, nar y der y bych mare. Shed y chwlin y cat y chwar y me, smariol ter crochor me. Is gymasilwm ni'n waryhw,
na na máthín tam ye. Is tá chuirí go cilchoinearm gus a caithim me galán. Baiarinne sesiwn carwn edyr gwelys clynio gal. Níchan fyrranach bert y cynt is y crach fyriad mwlen. Is bai Thomas y bon ma chegan sma cwy weilon len hiw. Is y homas y wan gwy cynt stwrwn is siarc mwy chlev. Y homas y dog me gan y gwyt siachus ffarw ogon til. A crachar hwg o'i cynta mar y bwyle gros dy de. Gys y chris nach y môr yn ffale on y plan dy bra mar e. Is y chwr sy'n ni sy chwr lychwi Anna togi ar mwe. Mar chwame mwyn yn iolish stodin gal mwy chlev. Ni war meriaf drochorle o ffos o rwgwme. Ach fe cyn y gael yn bodine gydo cytre mwchri. Ni slad man ystyr na temple ar yn ystor mwchri. Ni ffol na gyd y hant y se Nar dy bych mare. Ach mariol olwch Stanley siachrachar mwlen. Stewil gan chlyn y golygu yn y can gygael se. Stagor dy braladir y tacht le storm o chri. Garl tichlwn dali agus arm y dargri. Bai major og o canelon is o cael as clonwi. Sgamach trwy'r mar chwn log a gwyn ni chrach fi storm o chri. Is y homas y wan fi cegan se mwlen hw algil. Skentintus y gyd o war hi'n wacht y fe bron y chwyndia. Gam y hoel liab yn wasiacu ni cos ni hwfetin. Ach w croch dy as ny sal trwchwi. Gys y wasdiwch le dy grym. Gwrmagu. Stefan O'Colain, bailin na cille letir molan conde na gaileve omhoid ifir 30 holamid yn chin. Omhoid ifir 40 marsin, treilach o canela, bailiniam on spidel conde na gaileve, cwrigi fáil sy stechar stache repreilach yn ish. Agus sheinnteoir Iarras treilaching na Liam O'Reilly.
Mleskel, to som erist. Anna Kimra Khilipshin Lord Ranne Trachalan Gachri Negi Sagirt Sege Breure Siede Trakter Armeinisch Vi anni til klaran, vi anne klar sjøkas brego, vi tror gonnum rabanan, lei magra gjelle chorer ljabo. Mo wanchrochis mo aijan shafagu megog storiske halleig mo winter garbau mo vilestor Ameintje samaden lashin smagala veres god Daarom mochel geit saljam iraile Garjas marljai sing dovron Sniro Skell krotje ve mayroche getahir no ege banl tron ege gebana vi getalart to dolano Ni in de van fosten naar chore dio de labo Nuere hilme do fogo doro vian noanish Sniero orlum reitaliam iraile vedekli negri Gaese cortini gal vergaktivitis tudoli Mai can kune keli siare choktokin So loch mai gogle kele Shen trui marje tul molin O vi tu trurut achwa go kil khumain negetil khuana Peter avini shaker fiked Atju kafi kan misa Ach mullen khuyke nike Snach truischen bansen nike Sakui fach martinje Ta do huilegen peste Ta de velinegen partain Sta de galavin galle Fui smakt rodan
O quick font shaverin gonte hoi kyoch moin ra she molien hu veten rik an ligle galen ke shurtain Mo walocht gon basira arinya an bod snor arishte gom pen gronte against na klois O jai hag a cael ti o chwyl Gysyn tamwyd y llanwch diwr Ni waffi mo fil ystodyn a chosti wal y be Gyrmagi Tréile ho canéile baile líam an spideal chun déna gaiileh cholasib an sin. Ibre cúdéag an timaíthid dearnach ar a glár tróna go chomórtas Sean-Nós na bhar agus sinna lúcó riada an teach mór in Dirwan chun déna gaiileh. Cur í fáidisteach ar stáit ar blúg. Agus sheinnteoir a dhéras lúchain na carrig éanaid. O Lundo vahnar hanig sovnis rovra agus chloshadar wimshila hurin rivenla Egiskrochte mad Sid gantur tama Skum girs mun blinud na niegavaid bas Shedonul mavin An te boige rom clean agus caiki son lassen a hanig shedir gan tapu gan vri gan anum na chri ach yego yellow seed erdin she karmo mostor Sherina varnog avi mol mashich munte ger chomagolor the skriv shergor Leshen mukla vina vrog gorbi karigener hele godo is tadine elm clean narrachte serpuin Finin mochungracht kaun kohe
Gui, Gochen Fiele, Sean Gwil, Son Prodan Onelin, Fidoge, Dune Kleve, Gan Vregun, Herk Free. Sa inin omchri na galches na qui mar gyotu tau nocher a yenig rorget is krieg ach ni weitze mohuin nam rur darif green nam o charer ravrin yal de luberi green she onnolig shachun onnolig anfun mo charer ravrin yal ta ferre na dun staving shemorur tag dying sonur is rovra the chining agus hining itsud sa chlauno mochri non queen live marvi vor narin bochtenig gergol se qui snachule raum chreen egul for a tea svor nuchar de henig kasov marvi nur a Hampshire and glee nur a echem vom she's nur a him carriganer shaflesken mochri is rashchum marish kamalach mahi oisi carriganer is kele clean. Lúcóréada an teachmór indraán condé na gaiileh cholamid an sin, ó maihoid i bhíidir cúdé agus dihan an tamaihoid dearnach an glár. Nis mar loma in sin níos túisce rá óran tá le puca ag na homathóirí an teannacht agus robsúdaí a fos glucha réis ceann scipaí a bheits le rá acab agus i faointí ná seo tá muid a gobad ar a lista sin agus le cóna dé be sé ein gan mór an achad ach Luhame cid a bheits gábhar ag na búteoirí nachtraíb agus sin go mbeidh búteoir agus I té hagan sa darnaáit nacht cáilíhéil a ghail isteach gomórtas chornaí riada chéad bblion eile sin a 2026 agus go búteoid an chomórta seo an nacht anú Sean-Nós na bhfear I dtí le páirteach lecha freisin son na héireann sa gomórtas óraníochta tradiisiúnta ag I bhéile idirnáisiúnta pein cheilteach an chéad bblion eile. Agus
Tilacór ma Europe, mar lo mention níos túisce freisin agus cuide fáite ag té thuras an swail oban seo nacht a bheith mar í specialta. So gahead seo ag Sean-Nós na ferste I méalferiste I mí fára na bliana seo hagann faoi na Bheitslán. Well, bei bon cré ua agus €300 mar gáradúis an gomartas seo ach chun téthg sa géadáit. Coran chuibnacháin chiaráin í chun ceann agus anú persan gnion de grosted a bhí loite láidir I riomhanáil le cuasaí Oireachtas agus le cuasaí Sean-Nós agus anú airíonn muid fad bhaine agus sinna arnú ciaran ó chun ceann ar bhuaiteoid choran I riada agus dheofa an téthg sa géadáit mar dúirt man sin €200 go thúis airigid freisin. Tá jab Harveh mór agus tábhachtach agus chud go dtíobhann freisin ag na Maltóirí agus beidir go cheartnaí bola bos a thuirt Róbsan sinna tresnaí cheanháin Garodín Bránach agus Áine I Líche. Agus nó le duna cub go dtíobhann hain agus muid súil leis lista sin an nglaocharéis gan mór an achar ach Tá sé begéisteach le radio na Gaeltachta, Róbsúd nachhfuil an seo hála cos cúin lár bhéal feriste agus muid a créala beo fud na tír agus fud an downwóid go Oireachtas na Samhna 2025. Tá sé blin an Idirlín freisin agus sin bhuichas go TG Cehead agus go Telegail Facebook radio na Gaeltachta, le hanach Facebook TG Cehead, beo YouTube TG Cehead, agus mai chéan I lugarí dheafasib haintóid tgcehead.ie muid freisin. Agus anú míle buchas faoin ggóladar liug agus riomh siad a géisteacht agus a breanú céad fáilte rúb isteach. Well, ní muid an hús an seo ag Oireachtas na Samhna a méal feriste agus tánear tríalagaí imachtaí na féile a nacht agus anú ríiste máireach ó nám an airisib maidin go dúnach le cúna dé. Bei muid an seo radio na Gaeltachta chafad agus bhain se le créala an stáisiún líb go dtí sin go dúnach má háilinn si bhéon bhláat nó má tá éonúdar nach chuil sib anán I bheith linn I méal feriste ón deire seachtaine seo. Críalar chlár áhaidin a stáisiún beo a spéal feriste maidin máireach ag 8 mar a sundúil bei siad san líb go dtí an 9 gur maithe imer agus an sin bei críala bhharscéalta le me sin críanna líb beo ó Hálachas Cúin seo. Níos dearnaí trúna na máireach an sin, Comórtas Sean-Nós na Man agus sé Damien O'Donnell a bheits líb le naid sin ó leabharthéis at 7 trúna agus sin I dtíobh chréala an stáisiún go lámáireach a réacham agus beidir muid reis a cub sin níos dearnaí. Tá justa takeí chofadalum an seo ag stáite agus a roioine úsle má tá se bemeascan rám a léos me machchan seanis iarmar sib hain a chuir an aine go idan radio na Gaeltachna nó go dibhin go idan Oireachtas na Samhna an seo san Ionad. Le go méid an próses a éascú agus sib a thuirt chofadal se stáite chu scipaí in éirin agus is féidir. Tá 7 os mo chóirimach an seo agus iad san gluitiréis go Sean-Nós na bhar 2025 an seo a méal feriste. An chéad duine acab sin na Anthony ó Fearacháin, bóthar Emmett Kilwainan chun Dave Locklia, Anthony maíonn tú de bhealach a fadal se stáite mar se de heile agus leis siomar glas. Evan ó Grífa, Paula Wirin, Letzi Mós chun dé na Gaillimhe. Éadán ó Ceala, Ryan ó Gonach chun dé Fort Láirige. Faris McLaughlin, Rair Cnarún an Spidel chun dé na Gaillimhe. Stefan ó Cúlain, Baile na Cile Letzi Mullain chun dé na Gaillimhe. Tréala Chocanéala, Baile Liam an Spidel chun dé na Gaillimhe. Agus Luco Riada, Teachmór Indraán chun dé na Gaillimhe. Agus níl sam bhfuil muid fí réid an seo fós go na homathóirí agus mátá bei muid ná thuirt chugaí cholua in éiring agus is féidir ach beidir go ngóinéis sé créala an stáisiún agus anú maidin deasárin radio na Gaeltachta a chréalar a chlár an teachtain le marí ní ghaire an seo san ICC ag híineag maidin agus anú deasárin I dtíobh step agus sin fad agus bei péiscéala
Mochínis Moiarmad, radio na Gaeltachta le Creola an Seo ón ó Halacosh Cuin an Waterfront, be sé na Tardo Arno ón tríchlog dín cúgachlog tróna an Máireach an Seo radio na Gaeltachta le Máire Tres ní Rúl, bei Huirtan agus níomh ní Rúgáin muintirí chasaide, agus go leor eile nach iad in Níontílín agus iad anchláir leacaí macha go deirtar lom. Príomh chumartas óraníochta Sean-Nós an Oireachtas, Cornaí riada arnú, be sé na tarlú tróna desárainn ag seachtachlog agus sí nansaí chuisteala a bheits stúd, agus cuide anú go chuirdisiún na Oireachtas ná an taifran a chréalar ónmhéile radio na Gaeltachta freisin agus is ag híineag maidin de dúna a chréalar an taifran sin ó hépéal níomh muide lána an tépéil an seo i méal ferrichte agus chréalar beo an seo radio mar san dúil sin chuileh léon. Agus mar chlásúir sin chréalar an radio an seo Oireachtas na Samhna, Chavíle agus 25, an chlár tá agus rá a bheith sa tíocht agaí ón mear piano an óstan an Europa a lár na carach díad a chéis an Éifrin agus na Díonlaí Dermot, go bhfuil na cumartas óraníochta Dansa, ceol agus chuile blas eile idir atrub siúl ón deire seachtaine seo agus sna leontaí machrún freisin. Mar sin filimúid an nglucha ráis agus tá chéadan go sin taobhstáte agus I chreasa beidir go gur míle mad agus sheinnteoir scipaí a chasas Antonio Féachán ghainnis ná a cheán bháin bearm. Nach desi dosi quirikin, nach desi dosi kirin, nach desi dosi quirikin, chwiliachiani grief, si hian wan beraram, si hian wan dreg me, si hian wan beraram is tors gok ferme. Hjul mich is asenes an rankele frecheli, ach niak mensch libere chodar gledig hierin, sich an wan beraram, sich an wan breg me, sich an wan beraram is tors gok fed me. Nach desse bali sha, nach desse bali muiris, nach desse bali chulle wala kleine klas na wechen, sich an wan beraram, sich an wan breg me, sich an wan beraram is torse gok fed me. Mocht mata tuigi mocht waimis moivile slan gedoliat, nach des mar a chyding fatti roits ni sfiar na wan hing moin is sich an wan beraram sich an wan breg me is sich an wan beraram is tors a gok fed me. Ach nach olkan ta mit tusen forvar an gudirach is gan en denjer am malisha na banog lehu chine sich an wan beraram sich an wan breg me is sich an wan beraram is tors a gok fer me. Is comelium ke rachas tu, is comelium ke min tu, is comelium ke rachas tu, a chuvagum sanich, is sich an wan beraram, sich an wan breg me, is sich an wan beraram, is tors a gok fer me, sich an wan beraram, ich an wan breg me, ich an wan beraram, nar folk tu me. Gurmagi. Gur maithe taantaine, Sean-Nós Féach sin bothramid cilhhainan chun déobh le clia. An chéadan eile atá héis glucha ráiseáilt ná Evan ó Grífa, Paulaí Wurin letir móid chun na Gaillimhe. Agus sheinnteoir dhearras Evan in iscuin ná an chuireach las. Shena truig an mis is mo chéad sear cair bhla chut léve mo
Sganjach bibon arngui vorachn schnacht heden was Alla vemraloch molene skute vinir wil je fucht is geduring pogvilish da Berlin achruch not hetun suan Is hanik mashachig mo wadins mo alkushi bati flach Mushivitil no parte karatu eres navenyuv Nach kumushin ruche wadin ni wanyan mochasarit Ach gnyach magun tors mo wati la marin tiv halgun trab Is a dian ma kult como vriste hasses la lingna var Snivar man ja så charimse nu was shi milerad Goda so shi krapus shine nu gebloch la kuiras Smar we mishe banner guishin o trete man sider fad Snach troi matiot glal parik Smo hangach bon la kal Silicht dich in kalin das allen As shag bon nyalt Ich jurachum pogus te de falte So chrachlum la vidart Is a storin sonish fall wash ma nach galur gan nor and hard Ser muintir gul mas tu poste ach manum shifos nach will So will gulaur mo fokis gurdradrach lo evim O iris kudart doch dedi gus korum a hende khul Smar we mu dar bos neden o bei mu de galenu Is nil shach min shofos ma gus feizelum lana blian Around the world for sporting Mushe faren ar fos mariov Mar jahalu aloch is mwingom Sniwur machaligos bo Snach kalu om luin se nivre Son taruch dar gian om bo Mil magay Even ook die van Pauli Widding, let's is more, kon de nagalje wie in Shinen. Om hoort even de shame, Marshin, dan o Kalla, Raun o Gonach, kon de fort leidige. Alle boske dan, agus could fall to Riverstecher startje. Agus sheinteoir Iris dan roinna on Kalin das Rua. Na'r basling chum hein eres meim labatrim hoin Gorahus doilem fosselem storchiga haint noch soik Vi rain kagus kjol gulor das bragelem chwish Agus kied geni or mordlem chalin das roa Sheitho bode daden agus maiden de woin Near status jen starschen godanis din tangen cord Ke joing os jan kwarach mo ragel shi gemort squab Is raun pon va vien kina gun galin das roa Siúdart a cheann í agamun baile go bhain Sco bhfuil mo chrí crát gan éála go mar chadí ná bhach sé der na man áliom go meála me marmh son nóig Mana drecad an chláir an cart san chalín das roa
Wel I shreket on quad on cart nan knager crow. Ni shreket na marin van van she anger no gwoch. En gewartegus gragus tang of dog rua. Is rond hart mich leven na trek me maar jou no boev. Lener no boves borde hagen shidna bin brenner roll ein gedi maiden de mart ali kalin hun stormen ar hold of im on fine agus lebedi war fall bokes gradum the night. Nach nog singe hi en edigil schuppe wald warm, bo vira hina Venus on spare van she anger no gwoch. Ni len galun sa sail on spare gedien tal of nos, nar hog she om hen is hes on jibbe she warm. Ni len platen sa gail nach wils naim in a bon o na bar. Ni len vraken sa leing na heidin varig gesnaf. Ni len sagert sa riocht na heidin chan nafren ra. Ach o jimme shi wim ani mor nagan dari mon la. Ringaboo. Édan ó cealla rain ó ggónach chun é fort láige amthid i bhid sé ar glár chola mutin sin. Amthid i bhid de mar sin agus gluchreis fáte ag ferris mac clochlainn rair cnarún an spidal chun na gaiileh. Bolabos garis agus fáilte mar ar státe ribhe agus sheinnteoir i dhéras ferris na sin na plid chorcha lára. Swarach an peisteime voor misje varir, kart tweris flitwarach jaren. Labbe we frastel de mamagari, noin riem magawijs rauwe. Barlam samari no karabeot alle, na de bore van anrotan andon. Matashi sa bubbel en lashen ook lacher, daar mokkelriep keren der folly. Daire mer maiden is hug me ma waidel hjul mische machig tilare. Eire rot salach dur kure kartum, redoch lappe de fasti. Anative vi kaartje, wie veel nog more vader, vindt die wellig om mijn lesje blatte. Na die nacht geweilig als klakkoor de garet, maar jong blasse jaar gebracht je. Maar hoik mich een trainer, werde do je, gewoon mega Queenstown waschen. Jul mich in haar timpel vrijheden, sjennages trill aan aren. Reise met triblodje voor mij allerok, harkige bongroeg voor ik. Kemetji akse shumrek, bachlin okune, leefri toges de posti. Shametji se shumrek, bachlin okune, gaatje machere trodi. Jeesje no gandji naar knachteri op tade, naar of wie na herishach molly. Vi labba hart hartige rusgelwakig, vi oudoige bulladi vrahuas. Ratjiske gas vi an kiere gan bakig, skatastoche galere krove. Zere chwalaton battle weis hier en chagashin, tosso schenke lag worte. Bij zijn bandrin aan land zoals Leiden, ben Turkig en Frankig ze Spanje. Dan rusher het echt en eenzig het verre is teken merken live Jong verre is zeggen je geris het jarig, maar waarom het pleit gerig jaren. Tranune je doen, goemische schulot, jul meer als mokkes kalsale. Hartenun, gnyachas gedures, krangeres karun madri.
a galanid harti wallisha casum farfasachum, one she 3 tassas na corti. Na dinach go wile, gadin derin darach mar santa plech garach lara. Ta asken in tager te titsemeranzi, oh, itchen flech garach lara. Jum braco waro che longa saren a melchen narig lanlesh ma her dort ze vanlesh choreg valley is kavis gotokchen small din maar es mahat as sad so I'm sure trechte gerin meilena gestrarje her henry lochlen letzere kolum stampe geschelder foski Gan cwni na stopa gydait si gycorc gan ein fin chystis na pai. Fi si fy effer gylgyrich tele nir lawsach en ocl y wan leis. Gordini gan deffer na imri fy obed ddach werish flech garach lara. Na mrafi ga delef fi si fy effer nir chysid ein chrysach ar chante. Ta bua gymara, ni feder I lochtu, ni lain a doster flech lara, ni le calin o daula, ni inter claunus, nach mer werish flech garach lara. Maar a wachi tri hile skare labo, nach mach makake gana drira. Sa Henry Mitchell chlavis a gunnegan shine crook on the water. Hula sé gorca garashe na chogga mar allar flech garach lara. So wachli ma na dina gitade mar beishe bena fel maidach. Jarum a de shachis an arigat akri mar shilum gebent an the sara. Vi me la hanagal sereg marik vi fargen a polis aralum. Daar een gauwnieling eilen, daar een flech garach en skare, vi makaradia levens na paped. Garo farer a mile, ravan in een technes, en hier chotel chineles le rahe. Rachin chamani, gagolet je rampuch, vi vinge flech garach lara. Vi me lahamas me, shuloding alle, sme fanach gesnuifig na bajan. Ke dekingel harum tiv haler a malach, shandan in jamulas malbe. Mushan to sainji o kalla, na shril mish a wadert gun, all lugar gram a lavlat. Dan nog na vlaas aan dwarf is golem plech garach lara. Mas khali no yamul febliker basu ni malum wastu sagoshen. Ach ta me trom tarsach dag men bale gemachtes majens gach livlum. Ach allen gan balles takeri skala ni fedri niv na hardal. Ach a wantje blesch friske, hoi kuch me visnach, nach das terin bleschke flech garach lara. Vi me lahamas, vi me kaiblins herkare, snach wakem in fede kramle. Naar a rod mar vach trachan, ege fin askel, fin flech garach schieslen na halle. Ligge me vader a made go, ni broin on tache, ratjes go skandro chen poste. A kedeking agum, a heindi o kalle, se ni hurin jodolle le made. Ramage. Faris McLaughlin holam with chin raich na rún an spidel chun na gaiileh. Am I hoid I vid 30 mar sin géad ar eile agus sinna Stefan ó Cúlain, baile na ciile letir mullain chun na gaiileh. Céad fáilte I réis ar státe rih Stefan ríist agus sheinnteoir an dhéar sé hain an nuirte na órán arneise. Asgrif me letir go farni shamarach o cano me papyrus stampuga fin
Hwarish Muchalin Nidime Har Sal Ni Vaime Sanat Nug Jagushirist Adjaire Mer Madin Homochus Vin Lon Man Karachoyan Gusug Me My Shear Ni Rosha Khulahwar O dog man all one Groma Galaden Wartin Agus Tedam Mudir Avi Krugi Madaram Gustau Madi Rov Ni Akabad Gyalt Bugleston Noi Ni Rogsha Khulahwar O dog man all one Groma Galaden Wartin Agus Tedam Mudir O chaman tachten solle warmischen fragre a ked mile falte hachtrum khunti ashgelo na her garashi la falam shan sprevi nondin no boagusli Vitam kali henan agus budels khen lovelash O charlum on all nol to brin Nugugurish and slide on the machas the chrov Be gol gachan rahus ni khali to pin Achunik me Matthias na haser an olion O hasisha godi gus chrumsha chan fui En tevran o gegarterd nach rivag la rae mar ta tu khaladir le ahirli Ashin telanus fulan o veru kanale Nil farban a pashtin o shanden nonting Nil shukans, nil schnachtans, ni ano di shwashtuch Ach grian chul lagus eskalas egin O chame an schachten soll red me agal O ich go madin vach kol an gusbri Ach shag kan schachten kan o man fanye Spy mostodin le falam o vi khuskuntil Gramagi Stefano Cólain, baile na cille letir mullain chun na gaiileh cholamúsin sin a chláán agus go muid raine sé géad airil atá héiscúil charáisiáilt agus sinna tréile chocam néile baile líam an spideal chun na gaiileh óid I bhí ceartéag ar a glár. Fáilte mór I réis rihréalach agus sin tóra an íras tréalachain an íra se na ócam a phrísam. O mollum sung ranjorne gyjo is chwyhyn Sien trwy'r nachmog to egri siorser ein Sean y fford y fenni ywst I se chwrlioch na dyn I se chyrmis y ffolym ocym ysbion Agus yr amser eil dorm se ocym ffriswn Go ocyswn ranjorn na hogli gasbion Vi misja maidin hauragus muljabui dinti si sam Nur honnig me an sargent te glúsach gydí me Binne chywil tysagus yn meidja tali díana Da galafyd y ffog igus ocym lesbiana Agus yr amser eil dorm se ocym ffriswn Go ocyswn ranjorn na hogli gasbiana O'r a hosglif ymsys dor ocym har mwylan Is hwg melon my gwyl my gwn go can misa Nach y misioan yn goedi as yng ngord y fi mo hi'n pol Nor y dir y meg yn can ffort ceir os y ffinach Agus yr amser eil dor se ocym y ffriswn Go ocyswn ranjorn na hogli gasbiana
Híl hagar baroch a bainú gun líone, nar a volke mo jahan tian van níve, Vá sís na scálí na bhálaí brachríne, an sin leis na cárlaí scáil sí sa níomhre, agus ar amser éil orm sé ócum trísún, go ácasún gráneorna na háglaí gaspíonna. Ó, iramach I lochlan in na chála agus imrach, na ronsan na lochan chuideá cum san níe, maidin lárna bháireach a bhí an bhádar gáín seacht, Bei deide deir a gofarneor tan jaul leog dínta, agus ar amser éil orm sé ócum frísún, go ácasún gráneorna na háglaí gaspíonna. Nach a misse vinske tar seach a tochras is sníomh, go beir go nach orhfuilach agus míle, a doscalach se dar se is gleise leog na héran, is chuireach sé na tincerís na stilleí inéhan, agus ar amser éil orm sé ócum frísún, go ácasún gráneorna na háglaí gaspíonna. Nach a misse vís go brónach gachúnach is lasíre, siúla mus an ádín sé bháinis me gail timppel, nach a sillan móthúil deóra a gúnaí nóra smíním, gorolcan nóbardúna an bheith a gaí seo, agus ar amser éil orm sé ócum frísún, go ácasún gráneorna na háglaí gaspíonna. Ó, tarneorsún na hórna fósin san Íslan, bei buidealinn scach lábhlam mór an is rinke, bei an pot agus an dáchas an chawr tíochtí an pol, bei glynneanlinn óildes argaideach gaspíonna, agus ar amser éil orm sé ócum frísún, go ácasún gráneorna na háglaí gaspíonna. Tá fataí gus prátaí an ádín na frísún, gus mechellinn na lána le fáil an árda siochan, tá crantarí fás an ární gus bínáin, ó siúd ríd an áram máistir na íceocht, agus ar amser éil orm sé ócum frísún, go ácasún gráneorna na háglaí gaspíonna. Ach má chuirtar ceis go deort cén jabas teocraíonna, be go lispína nócum na cúna níorhóide isca, agus ar amser éil orm sé ócum frísún, go ácasún gráneorna na háglaí gaspíonna. Carmagin. Tréalach ó canéala baile líam an spidéal chun na gaiileh, ó mí hóidir bhí céardéag a chola sé bin sin, agus an duine deire le glucha réise áilt ag Sean-Nós na bhfear 2025 seo gan Oireachtas na lúcóréada an teachmór indraháin chun na gaiileh, agus míle fáilte i réis rútsa a lúc. Agus sheinnteoir a chasas lúcana sin na trocail feigimhreatha. Madin dum go daivachs me gairi as mola bigdum vi Michael Tension driver gus taigestig sa tanna hart vi finis punchar ein town eg den of van margus and Kallinog ni vaich she gonila chashten targud is trukel fegevra nach allen marach nagun shi
Nór a hánig taigsús lárach is ceanna chara cnagathu sé maice hitte bhauntais le scaunras le hanathe. Sé dúirt an cálín óg seo go dóch sí haar fear bheith go néanach buchail cóireachtas go ráireach sí sa lebagé is trucail feige bhreathe nach áling marach nagan sí. Sa Andy Gyorshe John is Corin machen lappen le on kulte tas Corin is gach orluch de shoot bracke Sheinche so sich holding be call on more festing Tan trainer gwal her torren this are noen big the harachun is truckle fege vrahe nach alling marach nagen shi sa Jerry Gorshe magum is lan chedun argid gjore gussen chran gemega haller en marugum Karshe chuti tarne skodan vrahe marle Cabalog sus loch cartigus fagi na haberum is truckle fege vrahe nach alling marach nagan shi. Sean Mike Shin Donald Groma the ruggun bo har far of lesh is satin spread the forshe leban no sul shanna hart the rucht in er more dive ho se marn valle gus she kingston high gloshucht this laure gere wackelin is truckle fege vrahe nach alling barach nagan shi kermile magav Sinagi Éinis, Luco Riada on Techmór Indrawan Conde na Gailve a Cholamuid an Chin agus an Toran sin Castig a Truckle fige Vreha agus Cóhardachas agus is Cartain Antas a Horts gon Chulconíeg anu vi mach os wur goid an Sha an Nacht Bolabas Robson a Liug a Lochta Isteachta ma sé wardella. An agus tá muid fannacht is le torra Hanos na bhar há bhí agus a fiche cúg ón onad breise an Hallamór Halla Coscoin an Waterfront mar hagann sé deis an ICC a mé feriste meara mar íb na dúisinaí agus sin arnó an dar na dúis agus tá sin seo os mo choid nó bhear go meach bon créua agus €300 le fáil ag an té thugus sa dar na háit agus sinna chéadrúis tá sé tres na bhaine seo nó satá na buin agus sílim na clúdaí litrach a bhfuil an stuff fíorthálachtach stéantub. Sin an choran cuimhnacháin chéar an ceannin agus bonairigid €200 le fáil ag an té thugus sa chéad áit agus mar loimmen sin mas bón mo chiimre gur a gáhíle agus a hocht hís I gorca a rú céarannach an ceannin gnion sé grostir choran cheán I riada agus tasig go lágan aíon muid fadhaine agus gnion sé grostir agus in na mairih fad. Laud men sin níos túisce an méidir bheith atarlach a fad sa bhain se leréile an radio na Gaeltachta arnó atá geistem agus rinte tarlú ach kaint rá nó I bheits rácheola an seo ag an Oireachtas desáirin sna an srá fún atá a chur láthid ag Donald Macrory agus ag Joy Dunlap bei sé sin le seola ag íonach an Oireachtas an seo suhaidignimh seo san onad lárannad náisiúnta nó idirnáisiúnta an leisceal cógála is na tarlú le linn íonach an Oireachtas agus laudben sin Donald Macrory agus bhfuilm cóhardchas ó chrí I dhéanana le Donald bhí muid ag gradam chumarsáide an Oireachtas a hall na carach a réir agus go dtibhinn brunú persa radio na bliana agus cóhardachas leis bolabas mór go hóna. Gur míle haig ímar tá an tarra teach go fadal me seach cunne me gábhain ar eile sib cóhardachas freisin le fecht nó disceol a thug leis
an gradam son an chláir a bhín sé héin mar láidiúid sinna túsáite agus cón ó siúrdain cóleachaí eilelinn an cóideagraí políochta atá ag radio na Gaeltachta agus thug sesin leis idirisiúid na bliana ag na gradam commerceide agus an ócaid go deo agus anú martá an liug, mu de reis i mé ferrichte gon chéadúir ó 19 sa 6 agus síntoch go deo in éile tá go dtí se go muid ach na hús. Alright, tá muid ceapan ré le búteoirí Sean-Nós na bhfear 2000 agus 25 a ógurt. An dáráit mar sin agus chuidim fáilte isteach ar stáitse go leisceil rih uachtarrán an Oireachtas éman ócaíomh agus Louise ní Rábhéid leas cheannasaí Oireachtas na Gaeilge. An dáráit bun créúa agus €300. Amthóid I bhíidir sé I dán ó cealla rainn ó gonach chun é fort láirige. Ní sam bhfuil é an háart nó mátá é den de bhealach a níos agus go beo mar se a heile go bhada leis státe. Ní sam bhúil sé lín fós bailach ach mar bhfuil tíor bheith amach agus be muid an dábhronna dhéana anád agus a bheits siad duna I mealach a níosáin agus an chéadáit coran chuibnacháin hiarán I chun ceannin bon airigid agus €200. Amthóid I bhíidir 30, Stefan ó Cúláin, Baileann na Cinne, Letir Móláin, chun na Gaillimhe. Tá muid fánacht orb tá siad sáiní sa trácht an áit cinn mar tá náitseo san anmhéid déra agus tá hepa go méidir gúil siad bailí múní sam coil siad bailí ach an nád agus muid fánach le bhil an buchas ó chrí a ghlacha le choilechna beir a bainte go leréile na híe nacht an seo radio na Gaeltachta ó híh idir na radio héin cho hí brianamach agus colmhéalaí I man fuime agus technoireachta. Hir a gasla hí neasan can rí leanúnachas agus óndólan an technoid bhí ar dulgus sa gán áras freisin agus na rónithe rianna ní leharta agus nuirín ní chanéile agus buchas freisin le baban ní chúlain a bhí am món cartlainne an seo Sean-Nós na bhfear 2000 agus 25. Tá sé déna mealachaisteach ach críoch na am chuid ó dtíobh fuidan RTE radio na Gaeltachta. Míle buchas leis na léadthóirí a bhí ar a státe agus tá sé tíochtaisteach éad an ó cealla. Bun créú agus €300 a bhronna go bhachtar an Oireachtas éman ócaíomh éadán agus cóáirchas leis agus Louise ní Rábhéid leas cheannasaí an Oireachtas. Agus tá mai cheappa gúil sé mealach a níos, feici mé tíochta buchas le dí. Bhí mu teappa go se bailí múla gorann. Búteoid chun an chuomhnacháin chiaráí chun ceannin, bon airigid agus €200 Stefan ó Cúláin, Baileann na Cinne, Letir Móláin chun na Gaillimhe. Cóáirchas leis. Mar sin Stefan cóáirchas I rís leit agus an clúdach litreach sin, Harma táhachtach choristeach sa gopán an sin agus cóáirchas leis Stefan agus le éadán. Stefan mar mist leit de bhealach íonna ag microfón le beidir ó an rá agus fácha muid ag Stefan an nachta mar go béthe agus swaile sin seo ag Sean-Nós na bhfear 2000 agus 25. Fuid an léirí chun chláid agus na léadthóirí go dtíobh an héin a chunne ar an éir mise agus a chunne ar óir na leasama agus heasta dhéanana cúpa báta an nacht. Sin iad teasa bhreanach agus Nancy ní chuisteala. Míle buchas freisin le fuidan Telegail agus TG Cehead a chunne ar an éirmuid I dtíobh an sráthí srá beógó an seo an stream ar an Idirlín agus buchas freisin ó chrí leis le fuidan Oireachtas na Gaeilge. Mar sin weimse sémas ó Scanlain fácamuid ag búteoid chomartas Sean-Nós na bhfear 2025.
Gáirdachas leis sinna Stefan ó Cúlainn agus Stefan cintóir an éar stúgain. Cuineart mar sin íhágaí chlan. Asgrifim me le tír go farnir semarach ó canó me papir stampu á fin. Huarisk mo chalín I dimme har sále ní bhaí me san áitin nó go deaga síríist. A dair me maidin chomochus vín lán ug man carachó chean agus ug me mai siar. Ní ramach le balan ar a héad sean na gála Bhí báidin a grán na chuir haram muníar. A bhí crugaí ma daram as tau ma dí ráfu ní a ceabáid a gealta buig leis den náí. Níor thóg seach a lehuair ó dag me náilháin go ra me gala den wartín agus tédam mudír. A ní ra seach a seachtain sola bhhair mis an freagra a 100,000 fáilte ach drúm chuna tí. A scéal na heithir go ra sí le fálam sean sbréhí ná dina bó agus lí. Bhí tam celí a héanán na spudéils chain láb leis ó tearlam an álnú go nóla tú brín. Nó go gurir sean slaidán amachas na chráfa bhí gól go cean ráthas I ní cháile tú pín. Céide cineach a Matías na heasar an álean ó hasa se gáilíos chrum se chean faoi. Téhrean ó chu geartart nach a riomh le ráthe mar tá tú choláidir le ahir lí. A sin talán is fulán ó bheru cánála níl fearban a páiste ná seandan an tín. Níl siocáns, níl sneachtáns, ní anó dí se bháisteach ach grí an chuile lágus é scalás a gin. Ó chaime an seachtain sola réad mé ágal ó iche go maidin nuach ceolán agus burí. Ach a se go cean seachtain cean ó man fáine spai mo stóín le fálam ó bhuichas gon tíl. Gur magaí.